Good morning students. Welcome to our channel Pipasa Patshala. Today we will write an English essay on our village festival Ammo Ga Jatra. The name of our village is Jemadipur. Ammo Gramar Namo Jemadipur. Many festivals are celebrated in our village. Ammo Gramare Bahuta Parba Parbani Palano Hoithae. This festival is occurred in the season of autumn. ଏହି ପର୍ବ ଶରତ ଋତୁରେ ପଡ଼ିଥାଏ। ଦିସ୍ ଇଜ୍ ସେଲିବ୍ରେଟେଡ୍ ଫର୍ 4 days। ଏହି ପର୍ବ 4 ଦିନ ବ୍ୟାପୀ ପାଳନ ହୋଇଥାଏ। ରିଲେଟିଭ୍ସ କମ୍ ଟୁ ଦି ହାଉସ୍ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ଭିଲେଜର୍ସ। ଗ୍ରାମର ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରକୁ କୁଣିଆମାନେ ଆସିଥାନ୍ତି। ଫେଷ୍ଟିଭ୍ ଷ୍ଟଲ୍ସ ଆର୍ ଓପନ୍ଡ ଇନ୍ ଭେରିୟସ୍ ପ୍ଲେସେସ୍ ଇନ୍ ଆୱାର ଭିଲେଜ୍। ଗ୍ରାମର ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ଦୋକାନ ବଜାର ବସିଥାଏ। ଦ ଭିଲେଜର୍ସ ପରଚେଜ୍ ଭେରିୟସ୍ ମେଟେରିଆଲ୍ସ along with visiting goddess। ଲୋକମାନେ ଦେବୀଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିବା ସହ ବିଭିନ୍ନ ସାମଗ୍ରୀ କିଣାକିଣି କରିଥାନ୍ତି। The festival is ended in day of ଦଶମୀ starting from the day of ସପ୍ତମୀ। ସପ୍ତମୀ ଦିନଠାରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇ ଦଶମ ଦିନ ଏହି ପୂଜା ସରିଥାଏ। Thereafter ଭସାଣୀ festival is performed in the day of ଏକାଦଶୀ। ତାପରେ ଏକାଦଶୀ ତିଥିରେ ଭସାଣୀ ଉତ୍ସବ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଥାଏ। The deities are relinquished in river after taking them in big procession। ମୂର୍ତ୍ତି ସବୁକୁ ଶୋଭାଯାତ୍ରାରେ ନେଇ ନଦୀରେ ବିସର୍ଜନ କରାଯାଏ। People of all the communities of our village are celebrated this festival happily। ଗ୍ରାମର ସବୁ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଲୋକେ ଏହି ପର୍ବକୁ ଉଲ୍ଲାସର ସହ ପାଳନ କରନ୍ତି। Thanks for watching। Please like, share and subscribe।